O le agaga fiafia e toe faatalofa atu ai lo tatou atunuu i lenei foi faaopoopoga o nisi o tala i mea o lo o tutupu i si o tatou atunuu i Samoa, osi maia le faafofoga. Ua faataunuuina se tasi o moemitiga ua leva ona folifoli mai e faataunuu le motu tele i Salafai i Tuasivi. O le faatuina ai lea o se nofoaga autu mo aoaoga faamaligi e pei ona i ai lona nofoaga autu i aoaoga i Mulinuu. O le poloketi ua fesoasoani mai ai le Malo o Ausetalia i le faiga paaga ma Samoa e tauala mai le Matagaluega o Leoleo, Falepuipui ma le Toe Fuataina, ma ua tuuina atu le faatuatuaga i se tasi o kamupani faufale i totonu lava o le atunuu, le Kapela, e latou te faataunuuina le galuega ma le faamoemoe e tatau ona faamaeaina ia Novema o le tausaga nei. O le galuega e aofia ai poto e valu, o le umukuka, o le potu malolo, ma le potu fono e faaaogaina foi mo aoaoga, faapea foi ma se tamai uafu ma le pakaga mo vaa e lua, e tuuina i ai vaa faaleoleo e lua, ina ia mafai ai ona vave ona tali atu le fesoasoani i le mamalu o le atunuu e valaau ane e moomia ma le potu faamalositino mo i latou o le a galulue ai. O le Afioga i le Minisita Tausi o le Matagaluega o Leoleo, le Faualo Harry Schuster, na fofogaina le faafetai i le Komesina o le Malo o Ausetalia i Samoa o le agaga fesoasoani faaauau pea mo le atunuu i poloketi taua o lo o matua manaomia ai e lo tatou atunuu fesoasoani. Talu ai ua i ai nisi o le atunuu o latou le usitaia tuutuuga ma aiaiga o Tulafono o le resitalaina mo le faiga palota o lo o faagasolo nei, ua tuuina atu ai lea o le Komesina o le Komisi o Faiga Palota i le Matagaluega o Leoleo e amata a latou suesuega ma faia ni moliaga ia i latou ia ua latou faatinoa ia soligatulafono. Ua faaaogaina e nisi pepa fanau ma pepa faamaonia o isi tagata e faatino ai a latou resitala, ma ua faamaonia mai e leoleo e toatasi lea ua molia nei o se alii mai Aele, ua ia faaaogaina le pepa fanau o se tagata mai Lefaga e faia ai lana resitala. Peitai na maua e le Ofisa o Faiga Palota ina ua agai ane le ana tonu le pepa fanau, ae faailoa ane i ai e le aufaigaluega ua maea ona resitala, ona o lona pepa fanau lea ua iloa i luga o faamaumauga a le masini. O lea ua molia o lo o i ai foi isi faamaumauga o moliaga e faasaga ia te ia, ma ua faatonuina e le Matagaluega o Leoleo e tatau ona saini le ofisa i Aso Faraile o vaiaso uma. Faamaonia mai a Auapaau, e toalua foi isi ia ua tuuina atu i le Matagaluega o Leoleo mo suesuega, ma o se solitulafono le faaaogaina o se pepa fanau po o se pepa faamaonia o se isi tagata e faatino ai le resitala. O le aso 8 o le masina fou e tulai ai lea alii mai Aele i luma o le faamasinoga. E le o toe po malae i le mataupu o lo o faasaga nei ia i latou e toaono e aofia ai ma ni faipule se toalua, lea sa faagasolo iloiloga o le faamasinoga i le lua vaiaso talu ai. O le a toe faaauau le vaiaso lenei le mataupu i molimau a le itu a leoleo, ma ua teena e le Afioga i le Faamasino ia Talasa Atoa Saaga le talosaga a loia a le itu tetee, ina ia faaleaogaina loa le talosaga o le auau faatasi e ufiufi le amiotonu e faasaga ia i latou ia e toaono lea o lo o latou tutula i ai. O le finauga a loia o le itu tetee, o le molimau a le tamaitai ia Marie Tusi, o se tasi lea o molimau autū o le itu a leoleo. Peitai e leai ma se vaega o le molimau a lea tamaitai na atagia ai le auau faatasi o i latou nei toaono e ufiufi le amiotonu, ma e leai foi se faamaoniga na i ai se latou maliliega i lo latou va lea ma le aumolia ina ia fatufatu ai ni faufauga. O se tasi o finauga a loia le itu tetee, e le o i ai foi se faamaoniga i le molimau a le tamaitai ia Marie, na tauanauina o ia e i latou nei e toaono, ina ia faia se pepelo i lana molimau tusitusia muamua. Peitai i le tali mai a le tamaitai loia o lo o tulai mo le itu a leoleo, o le a fai si vavevave tele o le tauanau a le itu tetee, a o lea e le i taitai ona uma atu molimau a le itu a leoleo. O lea faatoa valu molimau ua maea, mai i le 76 o molimau ua sauni. Ma o isi foi molimau o lo o mulimuli mai, o lo o i ai le sootaga malosi i le auau faatasi e ufiufi le amiotonu. Ma e i ai foi vaega o le molimau a Marie e le i mafai ona finauina e loia a le itu tetee, lea o lo o ia faamauina pea. Aemaise e le o i ai foi se faamasinoga faapea i le atunuu ua faaselemutu e le i oo i lona taunuuga. Ma o le 9 i le taeao agai i le 9 i le afiafi ua faatulaga e faatino ai suesuega ma faaauau atu ai lava i Aso Toonai. E toatasi lea ua pue leoleo mai le toatolu o i latou lea o lo o sailia le isi toalua, ma o ni alii talavou na o latou osofaia le kiliva le Uncle Johnny's. Na tu i se faleoloa i Vailoa e kiliva i ai a latou asikulimi, ae osofaia e latou nei ma toesea le seleni tupe e $3,000, ma ua le toe maua lea seleni. O le alii 16 tausaga le matua lea ua maua e mai le afioaga o Satapuala, a o le isi toalua o lo o sailia e mai le afioaga o Vaiusu ma Satapuala foi. Faaalia e Auapaau, o le faatinoga e le augaoi o latou osofaiga i le taimi lenei, e le gata ua saosaoa ma faateleina le fuainumera, a ua faia i keni e faaaogaina taavale, ae ua oo lava i le mutinitini o le la i le ao e faatino ai lava, ma ua aofia ai foi ma tamaitai. Ma o le toatele foi o i latou nei o lo o faatinoina le gaoi ma le talepe fale o i latou ua magalo mai le toese, a o a latou osofaiga uma faagaoi o lo o i ai lava ma fesootaiga i fualaau faasaina. O le tala nā mai si o tatou atunuu i lenei aso, faamanuia le Atua i fuafuaga o le a feagai ai, faasoifua ia.